ternyata ada suara pas SMP, dia lagi nunggu mobil. Supaya lagi di channel Michael Gustavo. Ini hari ini itu ini sekitar jam 6. Nah, aku membangunin ayah aku yang lagi tidur di warung. Ini aku memberanikan diri padahal cuaca kayak gini ya guys. Di sini jalan sendiri. Ini anginnya sumpah kencang banget. Ini hari ini juga mati lampu. Ini lagi mati lampu. Ya ampun guys. Anginnya guys kencang banget. Nah, di sini aku jalan sendirian. Apa lah, udah senjak juga lah. Ini vlog aja. Tak kirain suara apa. Ternyata ada suara pas SMP, dia lagi nunggu mobil. Kaget aku sampai lari. Nanti aku guys, bangunin ya guys. Banget guys, parah. Di sini sendirian parah. Aku mau balik ke rumah dulu. Nah, di sini cuacanya sumpah ngeri banget. Lanjut nanti ya guys, pulang sekolah. Yo man. Guys, kita lanjut lagi. Ini cuacanya ekstrim. Ini dari tadi angin dan ini lampunya hidupnya juga belum lama. Ini aku tunjukin. Bentar. Seberapa ekstrim. Dari dalam kamar itu kayak gini. Tuh lihat tuh cuacanya. Ini agak kotor ya, maaf. Anginnya itu kenceng banget. Bangetnya. Wes, kita nanti Yoma. Oh guys, ini pasukan hari ini. Jadi hari ini tuh tadi aku lupa ngonten, dan kemarin juga lupa. Hari ini lagi hujan. Dan tadi siang itu panas. Guys, lagi panas banget. Sekarang hujan tapi nggak mendung. Nih, tak tunjukin. Guys, hujan guys. Tapi nggak mendung ya. Gunungnya lumayan kelihatan. Hujan deras. Nggak mati deras sih. Aduh, kena air kameranya. Nah, hujan. Masih bersama Bunga Keramat. Sinematik manual. Semuanya ya guys, jadi gitu. Dan aku akan lanjut nanti malam. Kita akan lihat suasana malam. Nanti kita lihat dari Pondok Suli Kidul. Piye kesurane ikuti terus. Yoma.